Саха сиринэ култуура үтүө көмөһүттэрэ волонтердар култуура эйгэтигэр араас тэрээһиннэри, хамсааһыннары көҕүлүүр олоххо актыыбынай көрүүлээх дьон түмсүүлэрэ. Түмсүүгэ сааһынан хааччаҕа суох ким баҕарар кыттыһыан сөп, Тааттаттан биирдэлээхтэр кэпсииллэр. Култуура үтүө көмөһүттэрэ ааты сүкпүт оҕолор номнуо норуот айымньытын дьиэтин үлэтин-хамнаһын кытта билсэн ырааппыттар, ырыа-үҥкүү уһуйааччылара ыыппыт маастар-кылаастарыгар дьарыктаммыттар. Бүгүн оҕо тыйаатырын салайааччыта Татьяна Ивановна кытта көрсөр күннэрэ. Бэрт кылгас кэм иһигэр дьоҕус миниатюра туруорарга холоннулар. Ото опыттанаары үөрэххэ баал биэрэллэр бытты сүрэҕин. Ону үөрэхпин толкуйдаамы манна киирбитим. Үчүгэй ата киинээн киирэн форма үчүгэй тупсун. Дьонорго билсиэхэ үчүгэй. Волонтерга бэйэм киирбитим. Үлэлии көмөлөһө. Оттон театрга үлэлээбиппит хайааппыт өссө. Мастер-класс хайааппыт, үҥкүүлээппит, ыллааппыт. Бүтэ. Аха. Айсен Таппыров республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччитэ. Сайыҥҥы сынньалаҥын дойдутугар Тааттаҕа атаарар. Иллэҥ кэмигэр култуура волонтера хамсааһыҥҥа кыттыаҕа. Волонтердук барым просто от чистого сердца. Я вообще интервью боюсь. Оннук бары жестко алтыһабыт уонна короче атмосфера есть какая-то некая, понимаете? Нина Винокурова ааспыт сайын ытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар булдьаран ытыы күрэҕэр судьуйалаан турардаах. Үтүө көмөһүт быһыытынан Чороон кубогар үлэлээбитим диэн кэпсиир. Мин ханаабар ити манна театр үлэтэ иһин ыарахан эбит. Өссө ону-маны оҥорорго илиинэн иин оҥорор эбиккин өлбөҕү. Биһи ааспыкка илиибитинэн табличка иин оҥорбуппут. Олус ыарахан эбит өссө ини оҥорорго. Олох хас икки чааһы быһа олороммут оҥорбуппут. Ону мин ханыгын үчүгэй үлэ. Ону бэйэм баҕан аана сылдьар буолаххына олус үчүгэй. Оҕолор бастакытын сүүрүү бырааһынньыгар сүрэхтэннилэр. Аны култуура үлэһиттэрин кытта үтүө көмөһүт быһыытынан икки күннээх үрүҥ тунах ыһыаҕы, Иис-уус ас бэстибээли үрдүк таһымҥа ыытар соруктаахтар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.